Salama' melambi' lako kita sola nasang, ma'kurre sumanga'ki' lako olona Puang Matua, belanna mangkomiki' narondong te bongi pura taboko'i, tu tananii umpelayoan batang kaleta, na totemo melambi' napamillikkomiki' sisola kamaukuan ba'ru. Na dolo dio mai la tapatarru' tu diona passanan tengkota, pantan simisa'ta, melo ke ta la umbasaki' sangbuku kada lan mai sura' madatunna, iamotu la mendadi pa'pakilala lako la unningkai te diona katuoanta sia apa mintu' tu apa la tapogau' natontong urrondongki'. Apa dolo dio mai melo ke la tabasa tu diona kadanna Puang Matua, tapasadiai iamotu lan mai Kada Ombo', pasala' 15, aya' 1 sae lako aya' 4. Ba'tu Wahyu pasal 15 ayat 1 sampai 4. Apa dolo dio mai la tabasa, melo kita massambayang, kita massambayang. O Ambe' Puang Matua, Puang liu mamase sia sundun pa'kaboro' lako kami massola nasang, ma'kurre sumanga'kanni, belanna mangkomokan mianta la sangbongi lendu'na, kiporungi milliki sisola kale manaman te melambi' totemo, la untammui iatu diona allo ba'ru lan minggu iate, la umpatarru'i tu diona pengkarangan pantan simisa'ki. Dolo dio mai la kibasa te kadammi, sia la kinannungan, Penaa Masallo'mi tu la tontong urrondongkanni, la taummi te ma'kada-kadanna, sia taummi tu la ma'peranginna, den upa' na iatu kada sia pa'pakilala, sia pa'pakananna, la kibasa, sia la kirinannung, lan mai te sura' madatummi. Iamote tu passambayangki, o Puang, mitarimakan, umpotete sanganna Puang Yesu. Amin. Wahyu pasala' 15, ba'tu Kada Ombo', aya' 1 sae lako aya' 4. Nakua tu kapalana do, diona pitu malaeka', na pitu kamaparrisan ma'katampakanna. Kutiro pole'omi misa' tanda senga' dao langi'. Kapua sia kalle-kallean iamotu pitu malaeka' tu umbaa pitu kamaparrisan ma'katampakanna. Belanna iamo naposundun kasengkeanna Puang Matua. Kutiro pole'omi takua to tasik sammin sirau api. Sia mintu' tu to untalo olo'-olo' iato, sia rapang-rapang dipodeatanna, sia angka bilanganna sanganna. Bendan dio randan tasik sammin untoe katapinna Puang Matua. Anna popenani nanianna Musa taunna Puang Matua, sia nanianna Anak Domba, nakua, kapua sia makalaen-laen mintu' penggaruammi, o Puang Matua, Puang umpoissan angge maritik, malambu' sia tongan tu mintu' lalammi, o Datunna mintu' bangsa. Mindara tu tang mataku', o Puang, sia tang umpakala'bi' sangammi? Belanna Kamu manna tu maindan, na mintu' bangsa ia mennolo umpenombaikomi. Apa payan tu mintu' pangra'ta' malambu'mi. Poindemoto tu pa'basanta, maupa'ki' ke tontongi tarangi tu kadanna Puang Matua, tatontong umpogau'i lan mintu' allo katuoanta. Totemo la tanannungan iatu diona kada iate, na iamotu la mendadi panglisuan kada, nakua, Patalo lan kalingkan. Patalo lan kalingkan, menang dalam perjalanan. Biasa ke umpentiroiki' to siraga, tae'pa nasiraga inang dituna' dolomo, umba sia susitu kamalutianna tu to la siraga. Susinnamoto tu disanganna malute. Umbanna mandu malapu'. Susinnamo sia Maradona. Apa mui umba susi malutena ke sae lako upu'na, anna tae' bang raga napatama gawang, ko inang dikua ditalo. Saba' iatu ma'pamatantu, ke upu'mi, anna ditandai kumua minda ba'tu umbanna losong pa'patamanna. Lako kita sola nasang, iate sura' kada ombo' unnulelean patirona Yohanes diona apa la dadi attu la sae. Dipokada kumua pira-pira tu tau marassan umpopenani nanian ba'ru dio tingo isungan kapayungan. Tau iato tu dila'bak lan mai lino. To mangka untaloi olo'-olo' masuru. Karangian napopenani tu nanian Musa, tu napopenani to Israel, tonna mangka ullambanni tasik kua-kua. Iate patirona Yohanes, misa' kapessa'bian diona tu to dipakario-rio belanna Kristus, apa mendadi kapataloan lako kalena. Nanian Musa, iamotu nanian kapataloan napopenani situang ma'katapi belanna umpoparannu kapataloan. Susitu to Israel umpopenani te penanian mendadi tanda kapataloanna lan kalingkanna unnea bangsa masa'ga. Lako kita sola nasang, dio mai te pa'basanta, pangadaran dio mai te pa'basanta, kumua iatu kapataloanna to ma'patongan, iamotu to tontong tumanan lan kapataloan. Katuoan lan te lino misa' kalingkan, la untammuiki' ma'rupa-rupa maparri' sia kamagasan. Apa manassa la pataloki' lan te kalingkan iate ke tang sosso'i kapatongananta. Sia tae' anta ma'taloan lako kamasa'garanna lino iate. Iamoto tatontongmo ullingkai te katuoan iate lan rannu matoto' lako Puang, anna Ia tontong urrondongki' lan landa' sae lako upu'na kalingkanta do te lino. Anna inde to nanii umpasarongiki' kapataloan sundun. Amin. Iamote tu kada rampo lako kita sola nasang, la mendadi pa'pakilala sia pa'pakananna la ullingkai te katuoanta, den upa' anta tontong batta' lan kapatonganan, la umpatarru' ia tu diona katuoanta, la ullingkai na mintu'nato la tontongki' narondong Puang To Tumampata, tontong sae lakona. Ya. Tatolei massambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati' olomi, o Puang, belanna iatu kamamaseammi tontong bang kisa'ding lan mintu' allo katuoanki. Ondonganna raka te diona attu mangkakan miben umbasai sia unnannunganni iatu diona kada pa'pakananna lako kami massola nasang. Passakkekanni, o Puang, den upa' anna iatu kada mangka kirangi la tontong kipogau' lan mintu' allo katuoanki. Passakkemi te mintu' taummi to ma'perangi iato, den upa' anna tontong la ullingkai iatu diona katuoan tu miben siapakanni. Dennupa angki ma'din la patalo, la untaloi tu ma'rupa-rupa kamakarrasan sia buda tu la umpabelokan lako tang situru'na lalan pa'poraiammi. Pomatote' tu iatu diona kapatonganangki, dennupa angki tontong la batta' la untingayoi te ma'rupa-rupa a'ganna katuoanki. Passakkemokanni te allo iate, dennupa angki ma'din la ungkarangi tu mintu' pengkarangan, pantan mangkami passanangkan patta simisa'ki. Na lan mainna iannato ma'din la mendadi la bu'tu iatu diona tu la kipotuona sia la kiparalluinna lan mintu' allo katuoanki sia la kipakena umpudi sia umpakala'bi'komi. Tarimamokanni, o Puang, belanna lan sanganna Puang Yesu kinai massambayang. Amin.